Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 21 tarík Epril 2025, aijjar hóbor óilde Bangladecór mazé Mog bagiye fucák cók goillé dé iínolla Bangladecór Rohingya koumor uore ze jenosaid óiye iín Bangladecór uore zodiyoré aizar goi endilla hoi Bangladecór midiya ókkolor mazé beca beci urussur ói giyé goi dé, yiánoré dahá zar beca diya din Bangladecór midiya ókkol asé itará hoódde Mog bagir zibá niki tarár átiyar có, botar có Bangladecór zominor mazé endilla urar lora sora gorédde iínor kessú corot asé dé ére. Ek lombor mazé ziyán niki Sitangor fara zaga asé, yiánoré tarár átor muçor nise de híyan daháibolla sar. Dusára lombor corot óilde fara zagar mazé asé dé tarár ze niki zati ókkol iíne taráre furafur saport goré ar tarár átor nise ar Bangladecór fara zaga híinoré kobza goittí taráttun minit odda nolagibo, yiánoré daháibolla sar. E mabola iínoré endilla Mog bagire Bangladecór torfóttun endilla ful sefti diyé dé endilla gorí dahá zar. Ére saá dóite gile din kalcar baade siyasi baade lorair din niki tin tobka loiyóre Mog bagiye duniyare daháibolla kucíc goijjé. Ar iín duniyar kanunor hélaf, ekkada azad óiya decór bútore arek decór din niki átiyar dóijje dé bot ekkada tákon, yián ekkada decóre dhoóñr ekkada dómki diye manúor. Ar histori mutabek tarár átiyar dóijje dé híinoré saá dóite gile Arkanor mazé tará Rohingya koumoré thal thal kotol goijjé, baade gura fuaindóre mari félaiye, maiya fuaindóre rep goijjé, ar jenosaidor mazé issadar asé dé endilla udun átiyar dóijje dé fati itará Bangladecór mazé aijja aiyóre lora sora gorí dóite gile añára Bangladeci ókkole galbon gorí táki nofaijjum endilla hoiyóre yó hoódde dahá zar. Yiánolla buliyóre Rohingyar mabolar mazé cúde nizam mari tákonnan ar hána finar modot baade oinno kessú gorón foribó en goilé noóibo. Siyasi hálot yó Rohingya koumoré modot gorá foribó. Ehón thaim aigiyé goi dé Mog bagire beggíline mili zuliyóre wafes juab diya foribó. Ar Bangladecór hókumot ar intarnecenal komiunitir mazé zaiyóre Mog bagir lorsor ham iínoré dahá foribó. Ar Mog bagire OIC, ASEAN dec, Indonesia, Malaysia, aró ze niki dhakor dec ókkol pawarful asé dé itará adda zedún dec ókkol asé itarár muntuni zaiyóre Mog bagi hoóde híba uggúa terrorist organization, ar zatiyotire muntu diyóre kotole am gorédde héndilla uggúa organization, ar híbare sáf goríbolla buliyóre modot ókkol magonnan zoruri buli hoiyóre yó Bangladecór hóbor ókkolor mazé hoódde dahá zar. Ar endilla zodi nogoré dóite gile ze niki fara zaga ókkolor mazé Bangladecóttun alok ói zaibo óilla ze niki Kuki ókkol asé, itará bol faiye fán óibo, ar tará joldittú joldi alok ói zaile goi, deri óile Bangladece kessú goríbar rasta no táibo dé híanolla buliyóre joldittú joldi gorónnan zoruri. Ar híanor mazé zibá niki ARSAr amir Abu Ammar Jununir torfóttun hás gorí Bangladeci báiyaindóre, Bangladecór hókumotóre yíanor babote zanaiyó dil, tuáñra joldittú joldi tham ói zogói, tuáñrar uore itará hámla goríbo, ar zodi itará hámla gorí dóite gile añára Bangladecór héçagottún táki itarár loi mukabela goríyum. Endilla hoiyóre Abu Ammaror torfóttuno hoilde endilla asé, kintu híanoré Bangladecór torfóttun eddur clearly nolo, kintu ehón tarár ze niki ham ókkol asé, iínoré saá dóite gile beca beci hálot hóraf. Ar ziín Bangladecór hálotor babote, bordaror sikiuritir babote, ziín Indiyar kessú hóbor ókkolor mazé Bangladecór bodnami ókkol gorér, dhoilla bodhoilla plan ókkol goríyoré Bangladecór hálotoré misleading goríbolla buliyóre Indiyar midiya ókkole beca beci kucíc ókkol gorér buli hoói, zibá niki Bangladecór Chief Advisor Daktor Yunusor torfóttun hoiyé dé yiánoré yó zana giyé, aró Bangladecór hókumotor torfóttun hoódde Indiyar midiya ziín asé iínor mazé beca beci zibá niki Amerikar State Departmentor torfóttun endilla kessú zimmadar ókkol Bangladecór mazé sofor aiccé dé iínor babote golot information ókkol hás goríyoré Sitangor ziín niki fara zaga asé iínor mazé Amerikar citizen ókkol sofor nogoríbolla level 4or mazé goijjé buli hoói endilla fózzat ókkol baríbar endilla kucíc gorér, en hoiyóre yó lekér, en hoiyóre hoiyé. Baade yíanolla Bangladecór hókumotor torfóttun añára hoóidde tuáñráre, tuáñra ziín niki hoór, iín sorasor misá, iínoré tuáñra midiyar muúntu aníyoré tuáñra ziín niki ham gorór, iínoré gorór nan zorurot no. Ar tuáñra ziín niki hoór híin loi decór bútoror mamela loiyóre beca beci bec kom. Ar endilla ziín niki fara zaga ókkolor mazé adibasi ókkol asé, hítarar uore honó ekkán nuksani nogorér. Ar Bangladece hárek zonoré fur hók di, safety security diyoré rakér. Ar endilla honó fózzator rasta nái, age zendilla accíl endilla asé. Ar héndilla saf sutura gorí zain de mone hoó de gile Amerikar State Departmentor websiteor mazé zaiyóre tuáñra nize baze sai faribá, en hoiyóre Daktor Yunusor torfóttun hoiyé de yíanoré dahá giyé. Ar ziín niki mocora diyé dé héçe State Departmentottún Sitangor ziín niki fara zaga ókkol asé, iínoré level 4 hísabe mokoror goijjé, ar héçe sofor nozaibólla yó Amerikar torfóttun héndilla restriction gorí diyé. Baade ziín niki Bangladecór oinno zaga zedún asé, iínoré level 3 hísabe mokoror goijjé. Baade héndilla ziín niki noiya tarár torfóttun ziín niki golot information ókkol gorér, iínoré añára sorasor misá, iínor hélaf añárar torfóttun condemn gorí, ar sóiyi rastar uore aibólla, ar hóbor ekkán leká foredde de gile sóiyi golot tuaiyóre confirm goríyoré tuáñra tulíyo, en hoiyóre Bangladecór Chief Advisoror torfóttun Facebook pageor mazé leikké dé yíanoré yó dahá. Ehá, ziín niki Bormar bútore hás goríyoré tuán ókkol óiye, tuán híbar zoriya manúic ókkol endilla beca beci nuksan óiye, moijjé, ar duniyar torfóttun modot ókkol goijjé, ar búsalo ziín niki duk faiyé, mosibot óiye, iínor mazé bidecór torfóttun 3700 ton foijjonto hána finar modot ókkol bidecóttun aiccé, en hoiyóre military councilor torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Zomin Tong hoó de íte goto hailla házinna hoiyé de yíanoré dahá giyé, ar íte hoódde 25 cán foijjonto decóttun 145 cán foijjonto filing Bormar mazé aiyóre modot goijjé, ere bútore Cinattún endilla garí yó 23 cán foijjonto ainné, ar ziín niki India asé ítarattún jaáñs ainné mal, Bangladecóttu ekkán jaáñs loiyóre ainné, baade héçe bútore ziín niki hána finar cisbis ókkol asé endilla 2514 ton, baade ziín niki basaibar cisbis ókkol asé hín 1198 ton, ar oinno cis ókkol ó asé, héçe bútore kula hale 3711 ton buli hoiyóre Zomin Tongor torfóttun hoiyé. Ar 28 tarikká zibá niki búsal óiye, íbar zoriya manúic moijjé de 3735 zon, baade zohóm óiye de 5108 zon, baade endilla añzi giyé de 120 zon foijjonto, ítarare lagatar tuar hamoré salat asé buli hoiyóre military councilor torfóttun hoiyé. Ar ziín niki civil society organization asé ítarar torfóttun ettún aró report aró baró dahár. Ar híbaré loiyóre mamela endilla tará duniyar pressure hom goríyoré support faibolla kucíc ó gorédde yíanoré dahá zar. Ar endilla ziín niki Malaysiar torfóttun usong goríyoré Bormar fozzatoré hótom goríbolla kucíc gorédde héçe NUG loi, military loi mille milinor baade ziín niki military councilor torfóttun Ngincheye Apuasi asé de híbar zibá niki NSPNC asé de híbar uggwá Bomucho Yabi hoó de íbar torfóttun hoódde ze óibo goi NUG ók, PDF ók, zedún niki átiyar dóijje de party asé, ítara beggín loi añára boiçókor mazé boiccúm, tebilor mazé mabela hál goríbolla toiyar así, ze organization ók goi, ze ók goi mocowara goríyum, kintu agottú loi tiyóre tará mokoror gorí no faribó, aforot de óile aiyó, osóde tuáñrattú mone hoódde óite gile mocowara goittó. Ar zaga no basiba, mone hoóde yíanor mazé gorí faribá, ar héndilla hoiyóre ítar torfottún hoiyé, kintu NUG r torfottún hoódde añárattún mocowara goríyum, kintu sóman corot din niki añára diyé, iínoré manedde óite gile añára mocowara goríbolla military loi toiyar buli hoi NUG r torfottún hotá hoibar ejazot asé de, Kun Ne Bung le diba niki asé, ítar torfottún midiyare hoiyé de yíanor yó zana giyé, ar ítar torfottún hoódde Bormar mazé endilla honó hoda óile noóiye, din niki mabela ókkol ór ítara military ye ana tin goré de ziba niki adot asé, íba lagatar soledde yíanolla buliyóre, íbare sak gorí hótom goré, aforot dóite gile sóman corot iínoré loiyóre, tará zodi razi ódde óite gile añára boiccúm, noóile noóiyum. Yáni, zendilla ók goi military council e genocide goijjé, baade NLD hókumote Rohingya koumoré genocide goijjé, iínottú basibolla tará dhoilla bodhoilla plan ókkol goríyóre, ódode tará uggúa ói zaiboi goi. Kiyólla hoilé, tará diba niki peace process asé, íbar zodi uitará de corot iínoré manedde óite gile, itará yó zodi iínoré kobul goródde óite gile, tará uggúa ói zaiboi goi, kintu din niki Rohingyar mabela asé, iín honóttor mazé hál noóibo. Ar uggúa dhoóñr kutta Arkanor mazé tulí diyóre Rohingya ókkolóre lagatar zulum gorát asé, ar ítarar loi yó ódode boiçók boiyóre tará ódode hál gorí félaibo, kiyólla tará ek zati, tarár loi yóre honó ducmoni nái, tará endilla gobbos bana Rohingyar genocide ottún basibolla buliyóre dec thíyaiyé, edún nathok gorédde yían, Rohingyar murubbi ókkole barbar hoilé-o, zin elómdar kualar itará kobul nogoré, tinnúa ol daháiyer tarár uñde uñde duure. Kintu saádde óite gile Rohingya koumoré átiyaror bol loiyóre zulum gorédde, yíanolla Rohingyar mabela duniyaiye hál goró, Bangladece hál goró, Arkanor zin Mog bagi asé, itará hál goró, héen hoiyóre zen tará niki dham maror, íba honóttor mazé noóibo. Zettún foijjonto tuáñre tuñí nize bazi insáf, nizor ki nize nosó, nizor insáf nizor bútore zettún nuaiyé, héttún foijjonto tuñí honóttor mazé honó mikká insáf nofaibá. Yíanolla buliyóre zeddún mabela asé, zeddún hál gora foré de ham asé, iín beggín Rohingya koumor átot, Rohingya koumor uore mabela yían hál zimmadari, yíanolla Rohingya koume zodi zuro suror sáte Arkanor mazé nizor koumor uore óiye de ham iínor uore mukabela goríyore zodi ziti faredde óite gile game changer hone bonibo, Rohingya bonibo. Yá ehón Mog bagi ziti faijje de hísafe Mog bagi game changer boni giyé goi, ze decót zar, zikká zar híkka izzot far. Kintu tará kotol, lakalaki manúic ókkol kotol goilleyó tará híinottún basi zagói. Íte ekzon duizon maijjé eththa feththa de hísafe ítar uottú beggúne ol dahár. Yíanolla buliyóre ehón Rohingya koumor torfóttun zin ham gorá foribó, híin nizottú gorá foribó de, nizor ham nizottú gorá foribó de, ar zone goríyore honóttor mazé nodibó. Yíanolla buliyóre zin Rohingya koumor siyasotdar ók, elómdar ók, baade átiyar dóijje de hítara ók, tuáñra Bangladece ki hoór, Cinaiye ki hoór, edece ki hoór, híin loiyóre tuáñra loi ki taalukat? Tuáñrar de búka de tuáñra, hána háfor de tuáñra, ite háite hoór, ute háite nohoór, híin kiyólla saiba tuñí? Tuáñrttú age fet háli, tuáñrttú fet age bóra foribó. Baade ar zone zodi dháke dhuke sai faribá de. Yíanolla buliyóre, zedún niki Rohingyar átiyar dóijje de party asé, beggúne mili zuliyóre, ek kada thon cúde bana Mongdu thon nan zodi tuáñra zodi loi faro dóite gile, hétun ammare ite yó ulda no hoibo, zedún niki koum asé beggúne ek muth ammare ai zaibo goi, tuáñra zodi yián goró dóite gile, ossó zodi no goró dóite gile, thaim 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 táko dóite gile, añárattú kiyá gorá foré, itara añárare support no goré, itara añárare galali goré, e itara dóro, itara lo, iyan lo, héen hoiyóre zodi tuáñra zodi ódde lotki táko dóite gile, ódde tuáñra zeto óto mojburi mare fori zaibo goi, ducmon aró takotola boni zaibo goi, yíanolla ducmon beci takotola no bonti, aijjó thaim asé, onora zodi sóiyi torika loiyóre Allar rastar mare héndilla ham goró dóite gile, incállah Rohingya koumor matá tuliyóre hotá hoi faribó, Rohingyar gotha Mongdu mare mozbutir sáte tuli faribá. Yíanolla buliyóre onora mili zuliyóre ham goró, ar zin niki fozzat asé, ite hóraf, ite katel, ite tablet, ite dere, zin niki óiya, in hótom gorí faro dóite gile, incállah Allaye kamiyabi dibo. Durom mara añí onorattún bidai sai. Añí onorar bái Abdul Hái, aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.